I need song. Question them, I need song. wasa, lel kowahlap. Wasa kas. Sokosok! Kohdi! Sakama! Iang oh kaselehlie maing ko, and greetings everyone. Met iei ellingen Pohnpei V6AH, ansou kiset langadahngehr wehi pokon sang kelenier net Pohnpei, nan Kahndeke Kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patoh pahn epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449, me kehlailki waht nan FM megahertz 88.3, me kehlailki waht 800, nan V6AH Facebook oh YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. This is the Voice of Pohnpei, V6AH, now resuming its transmission from Delanier Net, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, in V6AH Facebook and YouTube live feeds, and in FSMTC cable TV channel 22. Iang menseng kaselehlie. Mwohn ei pahn patohwan nan ei tungoal pwukoa doadoahk en rahnwet, ei tungoal wahu oh kaping pahn kupwuren Samat Koht ieias, pwehki kupwur soulap, kupwur sapwellime ko, kupwur limpoak, kalahngan, malipilip, me sansal ni esingek mour kitail pwurehng marain en menseng kapw en rahnwet. Kepwehdi pohn erek sohpwohn Pohnpei ieu, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Iso Nahnken kan, wauneki sapwellimahr leken Nahnalek oh Nahnkeniei kan, ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap oh lapalap akan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government, oh I patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Sapwellimahr sounpapah Benjamin George de PG en sakarakar Pohnpei me pahn patohwan pahkihda program en ansou kiset, oh I patohwan weliandi board members kan en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, Commissioner en V6AH Radio, Mister Peterson Sam, sapwellimada tungoal management team, staff oh kiht tohndoadoahk kan en V6AH koaros, oh patohwan pousa tungoal rahn mwahu oh patohwan likokupwur akan koaros ong nan broadcast en menseng kapw en rahnwet, menseng ni Alem, Mahs 20, en pahr kapw, pahr en Kauno 2026. Me pahn peipeiwehsang nan mehn kapehse kan en V6AH Radio, FM 88.3 megahertz, V6AH live feed nan YouTube, Facebook page, V6AH website, oh pil FSMTC cable TV channel 22. Me kin broadcast awa 24 nan rahn akan. Iang oh ei tungoal elipilip en sopwulen. Kitail pahn ketin tapihada sapwellimatail program en rahnwet, Keieu Loulou, me pahn sang kompoakepahtail Pastor Herman Sado, Director en Every Home Ministries. Menseng kaselehlie, Maing Samat Koht Lapalap. Menseng en rahnwet, kiht tohndeke Pohnpei wet, tungoal en ki kaping mwuledek pwehki sapwellimomwi kalahngan me pil sansalohng kiht menseng en rahnwet. Ni duwen aht pwoson oh kamehlele me sapwellimomwi mahsen mahsanih me sapwellimomwi limpoak kin kapw menseng koaros. Menseng en rahnwet, kiht tohndeke wet ahngodo limpoak kapw en menseng en rahnwet oh popohl nan marain en rahnwet. Kalahngankihong komwi soahng koaros. Koht manaman, I men weliandi kiht oh peki komwi en ketin kamwerehdiong kiht manaman en Ngenomwi Sarawi pohn aht mour. Mehlel pohn moangomoange kan koaros, irail kan me moangomoange government, mehlel national government, president, vice president, state government, governor, lieutenant governor, lelohng local government, I sohte manokehla irail kan me apwahpwalih palien tiahk, oh moangomoangen mwomwohdiso kan koaros, ahpw mehlel pahpa oh nohno kan koaros, Maing Sahm. I peki Maing Samat Koht Ngenomwi Sarawi en kaweid kiht nan marain en rahnwet, pwe koasoandi kan, pilipil kan en poahsoanda pohn me mehlelo, pwung oh pwung pahrek en idan Maing Samat Koht koasoandi kan koaros. Samat Koht Lapalap, pwukoahn papah sapwellimomwi aramas me pil pahn wiewiawi nan marain en rahnwet, mehlel nan wasahn kaiahn kan, nan wasahn pesines kan, tengetengen weren nansapw pohn ial akan, tengetengen weren nansed, irail kan me pil pahn doadoahk nansed, irail kan me pahn doadoahk nan mwetuwel pohn nahna kan, wasa sohte lipilipil, pwukoa koaros me se pahn papahkihong komwi rahnwet. Sahm, I peki Maing Sahm komwi en silehsang kiht doadoahk en imwintihti oh silehsang kiht kahpwal akan, pwe ni duwen aht kasamwohdo rahnwet ni popohl, a sen pil kamwurkihla nan marain en rahnwet ki popohl. I sohte manokehla peneinei kan me soansued, peneinei kan me pingiping. I taman mehlel Maing Samat Koht Lapalap irail kan me luhmwuhmw nan tehnpas akan, nan imwowini, irail me likeilapalahr akan, irail kan me tungoalenki anahn tohrohr, seri kan me sohte apwal mwahu. Peki Maing Koht, ni duwen aht pwoson oh kamehlele, me limomwi sohte mwotomwot en sair irail oh apwaliala arail anahn kan koaros, Maing Sahm. Komw ketin kupwure irail pwe ni duwehn kiht aht kasamwohdo marain wet ni popohl, ah popohl wet en nehnehiong kiht koaros, pwe kiht koaros en kak ahneki ehu ni aht pil pahn kamwurala marain en rahnwet. Koht manaman, ma mie soahng ehu me anahnepe me I sohte sair, a komwi Koht emen, Maing Sahm, me diren mahk oh limpoak, I peki pein ihr en ketin apwaliala. Kalahngan en komwi, Maing Sahm, ih met me I weliandi kiht tohndeke wet kapwurohng komwi aht kaping oh aht kasapahl kalahngan. Pweida oh lingan en mehkoaros komwi kelehpw me sansalki, Maing Sahm, ni manaman en mwaren sapwellimomwi Iehros aht Kaun, Sounkomour Sises Krais. Amen. Kalahngan ong kompoakepatail Pastor Herman Sato, Director en Every Home Ministries, Kilolo. Maing ko, V6AH Radio Management pil patohwan luklukehte mwomwohdiso teikan, inengieng oh kupwurki iang sawaski ire me pidada loulou en menseng kan, a komw kak ketidahdo V6AH Radio Station ong recording. De komw pil kak eker nempehn telephone, pengwa nempe 320-2296, de 320-2199, oh alehdi mengihte. Kalahngan en kupwuren koaros. Maing ko, minit 20 pelehlahr kuloak 6 nan sapwellimatail V6AH Radio Station. Eri mwohn atail pahn ketin popohswei, komwkomwei tuhpene ngehn kisehn koul en kaping sarawi kan, a konehng kitail en pil ketin karongepene audepen kaweid sang nan mahsen en Koht, iei Pwuhk Sarawi, nan pwuken Sohn irelaud 2, iretikitik 23 lel 25. Me mahsanih, Sises mwahngih irail de arail lamalam. Pwuken Sohn irelaud 2, iretikitik 23 lel 25. Sises mwahngih aramas koaros. Eri ni eh ketiket Serusalem ni ansoun sarawien Pasopa, me tohto ie ahpw pwosonla mware, ni ar kilangada kilel akan me e ketin wiahda. Ahpw Sises sohte ketin likihong irail pein ih, pwehki pein ih mwahngih aramas koaros. Sohte katepen emenemen en kadehdehiong ih, de kadehdehiong Sises duwen aramas akan, pwehki pein ih mwahngih soangen soahng dahme me kin mihmi nan mohngiong irail. Maing ko, atail Sounkomour Sises Krais mwahngih soahng koaros nan kupwuren emenemen. Eri e sou konehng komwi oh ngehi kitail en kainenehda kupwuratail, kamwakelehda nan mohngiongitail, pwe en kak kasamwolong atail Sounkomour nan atail mour. Sohte likin idawehn mahsen en Koht, pwe iei Koht iei ih limpoak. Eri limpoak, maing ko, powehdi soahng kan koaros. Limpoak kapwaiadahr kosonned en Samatail Koht ieias koaros. Eri ma komw sapwellimaniki tungoalenki limpoak nan omwi mohngiong, nan omwi mour, kosonned en Koht kan koaros, komw uhdahn pahn mengei ong kapwaiada. Oh soahng koaros pahn wiawi ni mwuledek oh maledek. A iei met ei tungoal iren sawas ong wadawad en Pwuhk Sarawi, mahsen en Koht ong kitail rahnwet, Mahs 20, pahr en Kauno 2026. Kitail pahn ketin popohswei nan sapwellimatail prokram en kaweid, komwkomwei kipene ngehn kisehn koul en kaping sarawi kan. A nin duwen anahne kitail, maing ko, Ieti, kamweit, mehkada, Pwuhk Sarawi, mahsen en Koht. that I have to cry. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time. Sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Help me today, show me the way, what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. Lord, do you remember when you walked among men? Oh, Jesus, you know, he looked down below. It's worse now than then. There's cheating and stealing. They're crowding my mind. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time. Sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Help me today, show me the way, what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Help me today, show me the way, what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. Kalahngan en kupwuren koaros me pil iang pwukat, me pil pwukat sang kupwuren PHH Radio en Pohnpei. Iei keipweni pohn erekiso nan pwutak Pikiniap, Sokehs. Re ketin kupwure sapwellimahr Melkahka wet me patohsang pahn kupwuren Isonahnken en Sokehs. Isonahnken en Sokehs patohwan wiliandi sapwellime aramas akan oh sekerehki pahn kupwuren Mwohnsapw. Mwohnsapw en ketin lapwdingiding oh limehda sapwellime koul pwoatet de Melkahka pwoatet. Mwohnsapw ko re ketin kupwure I patohwan wiliandi Iso ko, Mwohnsapw ko oh pahda sapwellimahr Melkahka pwoatet. Kalahngan. Keipweni mwohn wasa lapalap, oh ken wet wet met nohn apwal. Ni aht pahn sohpai wehwehn iang nan pei Men Maing ko, kitail ketin kamweitkihla mehlel kesempwal kaselel sang kalahngan kalap. Menin kairoir. Peipeiwang kupwurkan sang Sapwellimahr V6AH Radio, Elemen Pohnpei, oh pil pwakihkihwei koul me re ketikihki Karakarasanian. Minit 17 pelehlahr kuloak 7 nan Sapwellimahr V6AH Radio Station. Kitail pahn ketin popohsweite nan sapwellimatail program en kamweit. Ria kamweit pwoatet, I men patohwan pohnsehki Kalakerik Sohkohn Pohnpei uh. Kamweit pwoatet en kak wia sapwellimahr kamweitpen kasong kapwarisou en menseng kapw en rahnwet, menseng en Nialem, Mahs 20, pahr 2026. Re ketin kupwure kamweit pwoatet. Pwehki kitail ni kolipehla. Kita. Tiahk serepein soangen pwoson mwahu en me lel kaidehn mwoamwahl, matter of pwonamwon. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaido komw sang Sapwellimar V6H Radio elen Pohnpei, me kin pepehpere tungoal ngehi sang Dolonier, kausap doaropwe wehin wet Pohnpei State FSM. Minit 44 pelehlahr kuloak 7. Maing ko, mwohn atail pahn ketin popohswei nan sapwellimatail prokram en kaweid, konehng kitail en pil ketin karonge mwahngih pen audepen pakairpen iren mesen lengen en limatail pei sarawi wet rahnwet Nialem, nin duwen alahldi aio. Rahnwet Nialem, kisiniei pahn ipwipw sang palimese, kehlail nats 5 kohda lel nats 10 nan awa 1. Iloak en mas loalen paina kan pahn piht 2 de tikitik sang, mas likin paina kan paliepeng pahn piht 5 kohda lel piht 6. Oh pahn piht 4 nanpwungen palimese paliepeng. Rahnwet pahn ekis ketipin ekei wasa kan pahn kak men mie mwaramwarahken kotou posoposon nansapwe. Karakar pahn mihmi ni dikiri 88 kesikpenkotou, sais mwahuto mihmi ni percent 20. Oh pwonget, kisiniei pahn pil ipwipw sangete palimese, kehlail nats 5 nan awa 1. Iloak en mas loalen paina kan duduwehte pahn piht 2 de tikitik sang, mas likin paina kan paliepeng pahn piht 6 kohda lel piht 7, piht 3 nanpwungen palimese paliepeng. Oh pahn depwekin, ekis depwekin, ekei wasa kan kak mie mwaramwarahken kotou pil kakete mie posoposon nansapwe. Lomwlomwur pahn mihmi ni dikiri 37. Kesikpenkotou pil mihmihte ni percent 20. A iei met pakairpen iren mesen lengen en limatail pei sarawi wet. Maing ko, uwen keteu me mweredier ni limatail pei wet leledo aio, oh pil kakete lel menseng rahnwet pwehki sohte keteu pwohng, sohte keteu menseng wet. Eri uwen me mweredier nan sounpwong en Mahs mihmi ni inches 7.34. Inches 7.34. Iei met pakairpen iren mesen lengen en limatail pei sarawi wet ong rahnwet Nialem oh pwongen Nialem de pwonget. Kalahngan en kupwur koaros, minit 46 sipelehlahr kuloak 7. Kitail pahn ketin popohswei nan sapwellimatail prokram en kaweid, iet Rudy Mendiola kihda tungoal koul, Mehlel Pohnpei, samwsamwo. Ni ahi kokohseli, I linganihki mehkoaros. Mendahte kaiahneki ni ehu waramweniong, pahn loal masarang, loal masarang. Ngehi kalapw kalala limpoak wet. Mori, mori. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaiduke komwkomwei sang sapwellimahr V6AH Radio, Eleven Pohnpei. Mwohn pepehsuwei nan sapwellimatail program en kamehlele, pakair riau me pil kak konehng en pil pwurehng sansal kupwur kan. Keieun pakair mehn kapehse ong wehi pokon en Pohnpei. Mehn kapehse wet kaunopadahr pwehn kak sakarki de kapehseki wehi pokon en Pohnpei ong kesikpen kapweilaudahn oil, gas, de pil diesel ape, sang ni kahpwal en mwekid en mahwen me wiewiawi nanpwungen wehi laud kan nan Middle East de Medo-Persia. Nan irair wet, ansou wet mwekid en pweilen soahng pwukat laudkilahr percent 55 sang nan wihk riau patohlahr, oh pweilen gas de pilen mehn dakadake nan wehwe kan lelehr pweipwei keieun laud nan pahr 2022, me pil iangehr elehda kapweilaudlahn de kapweilaudla pwukat. Ih me pwukat me elehdahr kesikpen pweilaudlahn sahpis pwukat nan kahndeke kapatapat wet. Pilahn de wiepen epwelpen kahpwal wet pwehn kak apwalih oh kaunop kitailda ong kahpwal wet, a iet wiepen doadoahk kan me sapwellimatail palien Vital FSM Petroleum patohwan wiewia. Pali wet audaudehdahr tank kan de wasahn nah gas, oil de diesel ape, pwehn kak kolehng wehi wet dipwisou de tehto pwukat nan ansou kan me sohp pahn kin pwandala. Pali wet pil pahn nantihong wia wehwehong pali kan nan wehi laud kan me kin sahpiskihong kitail tehto pwukat, pwe sahpis pwukat en dehr uhdi ong kahndeke kapatapat en Micronesia oh Nauru. Pali wet pil pahn pwukoahki tetehk oh kapehsekihong wehi pokon en Pohnpei wekidekla karuwaru kan. Eri ma mie iren keinemwe de kalelapak, a komw saledek eker nempe dehmwa, telephone nempe 320-6364. Kalahngan en kupwur koaros. From the FSM Development Bank, Corporate Office, P.O. Box M, Kolonia, Pohnpei, FM 96941. Position announcement number 2026-002. Closing date April 4, 2026. It is the policy of the FSM Development Bank that FSM citizens be given first priority for employment consideration with other Micronesians. U.S. citizens and other nationals will be utilized in positions for which no qualified FSM citizens are available. Position: loan officer. Location is at FSM Development Bank, Chuuk Branch Office, located in Weno, Chuuk, FSM. Salary is $25,000 per annum. General duties and responsibilities, these are illustrative only. Number one, provides information regarding the bank services, functions, loan procedures, and business advantages to potential customers and clients. Two, interviews applicants for loans and compiles all necessary data regarding the client's proposed project, inform clients regarding the bank's requirements and standards for loans, negotiates and explains terms and conditions of loans to applicants, issues applications and other lending documents, assist applicants in completing the loan applications, related documents, and/or direct them to appropriate agencies for assistance, ensures that all loan applications are properly documented. Three, assist applicants in completing the loan applications, related documents, and/or direct them to proper agencies for assistance, ensures that all applications are properly documented, assesses the economic and financial viability of project or proposed project in terms of management experience, technical abilities, marketing, and financial capabilities. Number five, prepares loan packages in standard format for review by the credit committee. Six, administers the disbursement of loan funds to approved projects. Seven, ensures that borrowers fulfill the terms and conditions set out in loan documents and lending guidelines. Monitors progress of projects via reports and with visits to project sites. Pursues the collection of loan payments on current and delinquent loans, provides assistance to clients with problem accounts within the established policies and procedures of the bank, and reports progress regarding such loans to the branch manager and the senior vice president, CEO, and implements instructions accordingly. Last but not least, performs other duties as assigned. Qualification requirements: bachelor's degree in accounting, finance, business administration, economics or related fields from a four-year college or university, plus 1 to 2 years related work experience and or training, and ability to read, analyze, and interpret general business proposals, technical procedures, or governmental regulations. Ability to perform economic and financial analysis on loan packages. Ability to write reports, business correspondence, and procedural manuals. Ability to effectively present information and response to questions from clients, customers, and the general public. Ability to work with mathematical concepts such as fractions, percentages, ratios, and proportions to practical situations. And ability to interpret a variety of instructions furnished in writing, oral diagram, or schedule form, and must possess a valid driver's license. Filing instructions: all applications, curriculum vitae, and three letters, at least three letters of references should be completed and submitted to FSM Development Bank Corporate Office in Kolonia, Pohnpei, or any of the FSM Development Bank branch offices in Chuuk State, Kosrae State, and Yap State. Or you may mail to FSM Development Bank, Headquarter, P.O. Box M, Kolonia, Pohnpei FM 96941, or email to info@fsmdb.fm. More information, you can visit the website www.fsmdb.fm. Thank you very much. Maing ko, iei met pakair kan me kak konehng en pil pwurehng sansal en kupwur kan. Minit 18 uspelen ar kuloak 8, kitail pahn ketin sapahl pepehse wei nan sapwellimatail prokram en kemwei. Iet koul me re kin ketikihki menlau pwurodo rehi. Pwe I pahn uhk sang Melanie Pablo, samwasamwehr. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang ie kapai luke komwkomwei sang sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei, me kin kadkadar tungoal ngihl sang dolonier kousapw doaropwe pwehn net Pohnpei State FSM. Mwohn atail pahn ketin popouswei nan sapwellimatail prokram en kaweid, I men patohwan tungoal en kihda ansou mwahu kiset oh wiliandi kitail drivers kan, de tohn katanga weren nansapw me kin pwurupwure nan daun sang pali Kitti de Sekere Sukehs, patohdiwei, patohdahdo nan daun. Kaping kalahngan ong ihs me ngoangkio apwalialahr ahl sakanakan, was kainenehdi pahnasang, inenen kamangaiala douluhl tangotangen weren nansapw wasaksio, inenen mwahu sang mwowe weri tangatang en weren nansapw sohla pil kin kalap tengpene wasaksio. Kalahngan en ihs me ngoangki oh tohkihda audehiong rahr nan ahl pworopwor o. Kalahngan en kupwuramwail. Maing ko, kuloak 8 elep nan sapwellimar V6AH radio station, kitail pahn ketin sapahl popouswei nan sapwellimatail prokram en kaweid. Iet medek en poakohng samwasam wet. I aluhdi wei pwongin rahn teio, I kawaiu kakedirkekida. Paliwaramahu en ei koaros, mwotomwot seirin wai en meke waraware. Idengki omwi kin iketewei, oh tieri pahn mehla. Ketaulie, pohn sohpido, tieri serepi kadeki lamalam. I sarohdi tekilang wei, weli kekin ong silence, I men tonge. Me mwahu ong seiren. Mware ong seiren. I aluhdi wei pwongin rahn teio, I kawaiu kakedirkekida. Paliwaramahu en ei koaros, mwotomwot seirin wai en meke waraware. Idengki omwi kin iketewei, oh tieri pahn mehla. Ketaulie, pohn sohpido, tieri serepi kadeki lamalam. I sarohdi tekilang wei, weli kekin ong silence, I men tonge. Mware ong seiren. Mware ong seiren. I aluhdi wei pwongin rahn teio, I kawaiu kakedirkekida. Paliwaramahu en ei koaros, mwotomwot seirin wai en meke waraware. Idengki omwi kin iketewei, oh tieri pahn mehla. Ketaulie, pohn sohpido, tieri serepi kadeki lamalam. I sarohdi tekilang wei, weli kekin ong silence, I men tonge. Mware ong seiren. Mware ong seiren. Idengki omwi kin iketewei, oh tieri pahn mehla. Ketaulie, pohn sohpido, tieri serepi kadeki lamalam. I sarohdi tekilang wei, weli kekin ong silence, I men tonge. Mware ong seiren. Mware ong seiren. Tohtohlahng, ei kin tamanda waromwen nan ei ouraman. Kolokol pehmwen ke pwoaloiehdi, loaloiong wehi kekilahr, ei kin tuhwong uhk nan ei ouraman, nan mwetuwel en omw limpoak, ei kin tuhwong uhk nan ei ouraman, nan mwetuwel en omw limpoak. Tohtohlahng, ei kin tamanda waromwen nan ei ouraman. Kolokol pehmwen ke pwoaloiehdi, loaloiong wehi kekilahr, Oh, we say. Komw mwahngih me komw sohte kak wia ihmw pahn selin lioal de primary lines kan, ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Kitail pahn kolokol loalopwoat, sohpeikasa. Ien koasoamwo waramwen ong limpoak wet, pwe ken kak iang epe, kitail kipene. Kitail pahn kolokol loalopwoat, sohpeikasa. Ien koasoamwo waramwen ong limpoak wet, pwe ken kak iang epe, kitail kipene. Kitail pahn kolokol loalopwoat, sohpeikasa. Komw wehwehdohng PUC ong doadoahk en dei warawar ni keilen alelap akan en Pohnpei. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni telephone nempe 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Loaloiki werimwe, pwe sohte kasipeng. Omw wesel sang ie. Kaselehlie wet, ei mwuhr limpoak, tangatanga ni ie, omw doh sang ie. Lokolok apwal me I mihla loale, I kohkihwei oh ni me lel I poakohng. Kaselehlie wet, ei mwuhr limpoak, tangatanga ni ie, omw doh sang ie. Komw dehr doadoahk de sapwasapw karanih sahlen tuhpene lioal kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeisang V6AH Radio. Komw kin kakunla sapwellimomwi dipwisou kan me kin doadoahngki lioal ansou me komw kin sohte doadoahngki. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni telephone nempe 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeweisang V6AH Radio. Komw mwahngih me sohte mweimwei udekiong kiris nan paipen sink kan me ulahng sewer line kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC customer service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Maing ko, pwehn pil pepeuis wei nan sapwellimatail program en kaweid en menseng en rahnwet. Iet pil pwoat koul, pil sang nan pwihn en Islanders, Arulemi ketihtihki kasikpen ahi pahn kilang uhk samwasamwoh. I wendi pwon nan dowio, ni talate ni tokila, kasikpen ahi pahn tuhwong uhk, pwe ahi luhs ata face to face. Wasa kaselel wehngete me weriet kalapwungki oh kohwahki uhk nan mwetuwel en wahn rohs lingan. Ong koaros ata tuhkosoi. Pwon pepene, pwalehdi nan mwetuwelo me mihmi loale, mohngiongki mihmi ie, litop salon, paliwasa, kalapwuk nan dowio. I men wehwehki dahme kahrehda weremwen I kin kilang pwong koaros nan ei ouraman, nan ei pepe. Komeleio, weri et ei pidi nan mour et, oh pohn sampah wet. Mendahte ei sehse domwe. Pwong koaros ata tuhkosoi. Pwon pepene, pwalehdi nan mwetuwelo me mihmi Komw mwahngih me sohte ihmw kak kokouda limwahn kai wair kan de salmete me kin poudaki tuhkehn lioal kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio. Ieiet nan omw, I pil patohwan uhk nan ei mour ansou koaros. Kitail kelehpw nan ei mour. Mehn kaweid sampah, me liderewes sohte mehlel, me limpoaki wet oh melimel. Pil mour sirap me kapwung. Limpoak iei kisakis ehu sang kowe me kesempwal oh wahu mehlel oh limpoak pene. Oh apwapwalier pwukoa. Limpoak iei kisakis ehu sang kowe me kesempwal oh limpoak nin duwen kupwuren me nin kowe me koasoandier oh ntingdier. Sohte medewe me kowe me pahn ei mwurin pahn wesanohngala nan aramas mwahu. Kitail solahr pwurehng oh dipene. Ansou reirei I pwurodo, ke tamataman ie, I pil taman oh pwehn kupwuren, kupwuren mehn powe. Limpoak iei kisakis ehu sang kowe me kesempwal oh wahu mehlel oh limpoak pene. Oh apwapwalier pwukoa. Limpoak iei kisakis ehu sang kowe me kesempwal oh limpoak nin duwen kupwuren me nin kowe me koasoandier oh me pilada. Inja inoukihda. Ekei pahn pwopwoud ehu rahn. Ke pahn medeikihla oh mahn soumwahu. Kohsang wasa dohpwe ken kohdo rehi. Aia pwihn dawei me I diare. I diare emen tohrohr. Ke pahn medeikihla oh mahn soumwahu. Kohsang wasa dohpwe ken kohdo rehi. Aia pwihn dawei me I diare. I diare emen tohrohr. Eri met pahr ngedere. Me ke salong sang ie. Ei me kahrehda. Atail dohpeseng. Koht me mwahngih uwen I weikekla. I weikekla ahpw sohte kak idawei. Koht me mwahngih uwen I weikekla. I weikekla ahpw sohte kak idawei. Eri met I peki reh. Ken menlau pak ong ie. Oh met I pil peki reh. Ken menlau pwurodo reh. Koht me mwahngih uwen I weikekla. I weikekla ahpw sohte kak idawei. Koht me mwahngih uwen I weikekla. I weikekla ahpw sohte kak idawei. Eri met I Ei kuloak en Saporulimar, V6H radio station, minit 49, pelehlahr kuloak 10. I medeki nai mehn kilang Pohnpei semwe. Oh Mister Kila, oh Mister Kila, I men tuhwong uhk. Pwe kitail koasoanehdi nan pwukatail. Oh Mister Kila, oh Mister Kila, I men apwalih uhk. Sang ni medeki nai mehn kilang Pohnpei semwe. Kaselel kowe, imwen limpoak, I men ken ese me I poakopako uhk oh I pil men kolokol uhk. Oh I men ken ese me weri kin lokolongki werewere. Sang ni medeki nai mehn kilang Pohnpei semwe. Oh Mister Kila, oh Mister Kila, I men tuhwong uhk. Pwe kitail koasoanehdi nan pwukatail. Oh Mister Kila, oh Mister Kila, I men apwalih uhk. Oh I pil men kolokol uhk sang ni legi nan mohngiong. Oh I pil men kolokol uhk sang ni legi nan mohngiong. Oh I pil men kolokol uhk sang ni legi nan mohngiong. Kalahngan en kupwuren koaros me kitail kin kapeidek komwi kitail sapwellimahr V6AH Radio nan Pohnpei. Me kin ketiket riet wen ni kalelapak kempoake sang Dolonier kousapwdahng pwukoa net Pohnpei State FSM. Minit 45 pelehlahr kuloak 11, de minit 15 mwohn kuloak 12. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapwkapwaiada komwi sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, minit 12, pali laud kuloak 12 nan sapwellimar V6H Radio Station. Rude boy. Cab driver, take me to the round. Take me to my lady, other side of town. Cab driver, take me around. Take me to my lady, other side of town. Cab driver, can't you see that woman that I love? Even from above. Pickup driver, take me for the ride. Take me to my lady, other side of town. Pickup driver, take me for the ride. Take me to my lady, other side of town. Truck driver, can't you see that woman that I love? That woman from the pub. Take me around, take me around, one more time, one more time. Take me for a ride, take me for a ride, one more time, take me for a ride. Baby, baby, come on, God, take me around, take me for a ride, take me for a ride, take me for a ride, one more time, one more time. Take me around, take me around, around, take me around, one more time, take me around, take me around, around. Truck driver, take me for the ride. Take me to my lady, other side of town. Truck driver, take me for the ride. Take me to my lady, other side of town. Truck driver, can't you see that woman that I love? He said from above. Take me around, take me around, take me around, one more time. Take me for a ride, give me a ride, one more time, one more time. Baby, baby, give me a ride, one more time, one more time. Give me a ride, take me for a ride, one more time, one more time. Baby, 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 one more time, one more time. Baby, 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 one more time, one more time. Baby, baby. Komw mwahngih de patohwan me soumwahu en limengmeng de TB wie tohtohlahr nan wehin Pohnpei? Komw kak en eker Public Health ni telephone number 320-6489 de 320-2217 ong mengihting kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempoake roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipehiwei sang V6AH Radio. This one right here, brought to you from Rude Boy alongside Acer. Represent. I throw some wood up in the fire, make it blaze. Burning so hot you see it from outer space. Keep the love alive, keep the love alive, it's a moonlight night. So pretty lady, won't you step outside? I wanna see the starlight in your eyes. So keep the love alive, love alive, it's a moonlight night. One more last thing I got to say before the sun is coming higher. I love the time we spent together, standing around the fire. I get to know so many things about you I admire. To say I don't inspire, baby, I would be a liar. I'm higher than kites from the way you got me rising. Waiting for the night when you're with me by my side. And far from city lights, find the rhythm of the island. And this is what I came to do. I throw some wood up in the fire, make it blaze. Burning so hot you see it from outer space. Keep the love alive, keep the rock and rolling. A princess I am holding, together we exploding. Shining, shining, won't you come and just illuminate? Whining, whining, round the way she gotta circulate. Finding, finding, shining, shining, a little play. I throw some wood up in the fire, make it blaze. Burning so hot, you see it from outer space. Keep the love alive, keep the love alive. It's a moon night. So pretty lady, won't you step outside? I wanna see the starlight in your eyes. So keep your love alive, love alive. It's a moony night. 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 And the stars are shining bright. It's a moony night. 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 And the stars are shining bright. I throw some wood up in the fire, make it blaze. Burning so hot, you see it from outer space. Keep the love alive, keep the love alive. It's a moony night. So pretty lady, won't you step outside? I wanna see the starlight in your eyes. So keep the love alive, love alive. It's a moony night. I throw some wood up in the fire, make it blaze. Burning so hot, you see from outer space. Keep the love alive, keep the love alive. It's a moony night. So pretty lady, won't you step outside? I wanna see the starlight in your eyes. So keep your love alive, love alive. It's a moony night. Komw mwahngih de patohwan me aramas me ahneki soumwahu en limengmeng de TB kin kadaur ansou me kopokop de asi. Ih me kahrehda kesempwal kitail en kin pere kopokop de asi ansou koaros. Komw kak eker Public Health ni telephone number 320-6489 de 320-2217 ong mengihting kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Uhdahn I weikekilahr limpoak ong uhk, oh I mehkilahr ahi men tuhwong uhk. Oh I mehkilahr ahi men tuhwong uhk. Mie serepein men me uhdahn masamwahu, kin mihmi palio nan ni ouramas. Uhdahn I weikekilahr limpoak ong uhk, oh I mehkilahr ahi men tuhwong uhk. Oh I mehkilahr ahi men tuhwong uhk. Mehn mahni me lel kemehla ia. Mehn mahni kita pahn tupene ia. Mehn mahni awie de pahn pahnokiela. Awie de pahn pahnokiela. I kin tamataman mwomwen nan mesomwen, mesomwen tengedi nan ei lamalam. Uhdahn I weikekilahr limpoak ong uhk, oh I mehkilahr ahi men tuhwong uhk. Oh I mehkilahr ahi men tuhwong uhk. Mehn mahni me lel kemehla ia. Mehn mahni kita pahn tupene ia. Mehn mahni awie de pahn pahnokiela. Awie de pahn pahnokiela. Mehn mahni me lel kemehla ia. Mehn mahni kita pahn tupene ia. Mehn mahni awie de pahn pahnokiela. Awie de pahn pahnokiela. Awie de pahn pahnokiela. Komw mwahngih me mie wini en kamwahwihala soumwahu limengmeng de TB. Aramas emen me tepdahr ale wini pahn sohla kak kadaur soumwahu wet ong mehteikan. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw eker Public Health ni nempehn delepwohn 320-6489 de 320-2217. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipehiwei sang V6AH Radio. It's a V6 production. You already know who we are. Iet. Ia, kaidehn pihden. Yeah, all right. Komw mwahngih me koasoandi soumwahu limengmeng de TB kin patohda public health de ni dispensary kan ni sohte isepe. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw kak eker public health ni nempehn delepwohn 320-6489 de 320-2217. Mehn kapehse wet kaunopadahsang public health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiweisang V6AH Radio. Like I always say, serepein nan Pingelap, ke uhdahn masamwahu. Oh, en omw masamwahu ma ken smile, sohla ke apwarei, you are. You are my island diva, and I will always love you, girl. Oh, so kaspe me ngehi rejected rehmw omw limpoak, met me disagree. Oh, no. Oh, serepein, serepein nan Pingelap. You're my beautiful woman, oh my island girl. Serepein, serepein nan Pingelap. You're my beautiful woman, oh my island girl. Kawadari me ahi koapworopwor, ngehi treat mwahu rehmw. Nsenoh mwahu rehmw, ansou koaros, ma ken back in the 'cause that's how we do. Nan Pingelap is way. Show the world the Pingelap is way. They don't know how. They don't know how. Hey. Ma mie me ke use and abuse you, it hurts me so. Ei kilang ren wiawi rehmw. Whoa, soangen omw masamwahu break my heart, ei kilang ren sapwungawei rehmw. Oh, no, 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 no. Hey. Oh, serepein, serepein nan Pingelap. Oh, Loving you inside me like a fire. Serepein, I'm in love, yeah. Sang limpoak, limpoak rehmw, limpoak doarehi. Sang limpoak, sang mehn pwong, limpoak pene. Sang limpoak, limpoak rehmw, limpoak doarehi. Sang limpoak, sang mehn pwong, limpoak pene. Komw mwahngih me nan Pohnpei rahnwet, aramas akan me kadiarekdahr ahneki mwahsen HIV me ehk walimen, oh met sansal sang ni koasoi en HIV me wiawiher kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. kalelapak iang weremwe. Oh rahno pwokihte, palkin perepere ni nsenamwahu, oh limpoakpene, tengeteng me ring matamo. Oh rahno pwongihki, perenki omw nsenamwahu, limpoakpene, kaselel me kalelapak iang werie. Bye. Komw mwahngih me doadoahngki mehn parara de condom oh loalopwoat ongete aramas emen wia mehn sewese irahdi mwahsen HIV, mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh pehpehwei sang V6AH Radio. pastor mihmi nan terminal. I'm a not jail style. Oh, riemen Budweiser. Rula pastor parala re tohto. Tohn mweredi pwakihada pwihnen laud. Re sapwuda doaropwe men pere koledi. Ilokin dalaise, oh, rotorot dalaise. Rula pastor re papalong ala komolai. Rula pastor mihmi nan terminal. I'm a not jail style. Oh, riemen Budweiser. Rula pastor re parala re tohto. Tohn mweredi pwakihada pwihnen laud. Re sapwuda doaropwe men pere koledi. Ilokin dalaise, oh, rotorot dalaise. Rula pastor doaropwe men pere koledi. Tohn mweredi pwakihada pwihnen laud. Rula pastor re papalong ala komolai. I'm a not jail style. Oh, riemen Budweiser. Rula pastor kilin our patetera. Rula pastor mihmi nan terminal. I'm a not jail style. Oh, riemen Budweiser. Rula pastor re parala re tohto. Rula pastor re parala re tohto. wahn rohs en eles. Ngehi peidek rehmw, ia rohs I wasa, deke de sukou. Wahn rohs mwohmwahu, wahn rohs sukeles. Wahn rohs lingsikisi, kaselel rohs en eles. E dihni wahn rohs me ngehi lelihki. E dihni wahn rohs me ngehi lelihki. Wahn rohs mwohmwahu, wahn rohs sukeles. Wahn rohs lingsikisi, kaselel rohs en eles. E dihni wahn rohs me ngehi lelihki. E dihni wahn rohs me ngehi lelihki. I kin wenti meir, souket meir mwahu, pwehki ahi men ke pahn kin wenti rehi. I ahpw kin medewe ahi kolokol nan mwetuwel en limpoak iehwata. I kin wenti meir, souket meir mwahu, pwehki ahi men ke pahn kin wenti rehi. I ahpw kin medewe ahi kolokol nan mwetuwel en limpoak iehwata. Tuhwong ukada nan ei uraman, ke mwomwen me ke sehse ie. Ahmw kilang ie, kapw koasopido, oh pirekekihte ke uwesamwalahr. Tuhwong ukada nan ei uraman, ke mwomwen me ke sehse ie. Ahmw kilang ie, kapw koasopido, oh pirekekihte ke uwesamwalahr. Komw mwahngih me mie winien HIV, aramas me iang ahneki mwahsen HIV oh kin aliale sawas en wini wet ni pwong pahn sohte kak kadaur HIV. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me wiepen iren koasoi en HIV kin mwadang, kin apwal ni keneinei oh rir, oh pil kin patohda ni soisais de isepe? Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kampare sounmwahu en wehin Pohnpei oh peipehiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me HIV kin dou ni mwohmw pwukat? Keieu, tuhpenen paliwar ni wiepen mwekid en pwopwoud. Keriau, nta doadoahngkipene dikek me duwehte pelpel oh kihda nta. Oh kesiluh, sang nohno ong seri ansou en neitik de kadihdi de pilen dihdi. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me nohno men me ahneki mwahsen HIV oh kin aliale wini ni pwong, e pahn sohte kak kadarohng nah seri mwahs wet nan irairen liseian de naitik. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing kumwail ketin kapkapaiada kalahngan Pohnpei Radio V6AH, kuloak en nan station, minit 22 mwohn kuloak 3. Ni kuloak 3, ni koasoandien program, kitail pahn ketlahng ketin mwahngih karonge program en Rahnwet nan Pohnpei. Maing ko, kumwail ketin komwkomwsang radio en Pohnpei nan station en Soukoset. Minit ehu mwohn kuloak 3, kitail pahn kamwakid sang nan program en kamwahu, kitail ketin ketin mwahngihpene audepen program en rahnwet nan Pohnpei me pahn pidada Pohnpei Cultural Day 2026. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Iet ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong Rahnwet nan Pohnpei. Iang oh kaselehlie reket oh koaros patoh nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse ire kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse en rahnwet, e konehng en welian kitidi oh tiengki wia tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu erekiso pohn Pohnpei ieu. Aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, ahneki sapwellimahr likin Nahnalek Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr en pil doke sapwellimatail kepina en wehin Pohnpei, keriau en kepina, Speaker, Vice Speaker oh towe kan koaros en 11 Pohnpei Legislature, patohwan wauneki Sounkopwung Lapalap, Samworo Lapalap, silepen mwomwohdiso kan, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimaniki ansou mwahu pwe kitail en ketin kasamwo weliepen Organizing Committee en Cultural Day pahr 2026, oh I pahn patohwan luke weliepen committee ong nan program en ansou kiset. Amwail tungoal ansou. Kalahngan, I en kak tapiada weliandi committee oh ekis kawehwe Cultural Day, sansal me e wia annual event ieu me kin pahr koaros nan Mahs 31 Cultural Day kin wiawi. Oh program wet e patoh pahn Health and Social Services, mie committee ieu me kepina, sapwellimen kepina wehin Pohnpei committee ieu me wiawihda, iei ngehi me wia chairman, ngehi me wia senior citizen coordinator and social services, oh liet chief en CNI me iang patehng ie rahnwet pwe soun weliandi committee oh kapehse Cultural Day en 2026. Ei tungoal ahd iei Joseph Eram, ei tungoal kepin konehd sang Port Lepennet iei Nahnpein Toloulmet. Kalahngan program director, ia, ei tungoal ahd iei Michaela Simon, and ngehi me chief en Commerce and Industry pahn department en. Kalahngan en ohlo, kalahngan en liho. Eri ia, ma kak kapehsehiong tohn wehi, ia rahn me koasoandi en wia rahn en kawauwih tiahk en wehin Pohnpei nan pahr wet? March 31 iei rahn en kasarawi en Cultural Days, iei me sansal nan kosonned. Pahr koaros Mahs 31, pahr wet Niare iei kasarawipen sapwellimatail Cultural Day. Kalahngan en komwi, Mister Eram. E kak sansal dahme sapwellimen kepina Organizing Committee en pahr wet kaunopada pwehn kawauwih rahn en tiahk pahr wet? Kalahngan. Soahng kan me committee kaunopada pwehn kasale nan tiahk en pahr wet iei float, me wehwehki kapar, kahlek, koul, mengin pehmwahu me mihmi essay, irail pwihn kawalu kan me pahn wia essay wet, mwengehn Pohnpei me pahn netila rahno. Ong ni me pid essay kan, e pahn sang ni ehu sukuhl, oh essay siluh me pahn pilipilda, keieu, keriau, kesiluh. Essay pwukat pahn mie isepe ni sent, oh essay me patohwan paiamwahu, a ih me pahn iang kasansalda rahno. Kalahngan. Kalahngan en komwi. E kak sansal ma pahn mie size de isepen pweida kan de doadoahk kan me komw kasalehda? E pahn patohwan Kalahngan en komwi Program Director. Ei, mie I koasoandiong pahn kohda ong wehi kan me keieu, keriau, kesiluh. Wehi kan me iang towehda CIM float, kahlek, moangen poahmwahu oh koul, pahn pil iang ale I mendahte ma re sohte pweida. Irail tohn sukuhl kan me pahn keieu, keriau, kesiluh me pahn iang ale kisakis en mwurin mwohni, me pahn iang I, oh irail kan me pahn iang netin mwongorahno, koasoi nan arail mwongo kan pahn wiawi, ahpw ong irail me keieu netikihla mwongen mwohni erein tohto, ih me pahn ale I, sang nempe ehu, riau oh siluh. Kalahngan. Kalahngan en komwi. E kak sansal irail akan me pahn wia kesiai pwukat. Kalahngan en komwi Program Director. Municipality en Pohnpei unsek iangahki audeurail me pahn iang towehda. Me wehwehki patpene koaros pahn wiahda wehi 11. Kalahngan, kalahngan en komwi. Ia koasoandi en rahno de program me pahn iang rahno? Kalahngan Program Director. Koasoandi en rahno pahn tep kuloak 8 elep. Float kan pahn kapwatadahr oh tepda parade kuloak 9 ni menseng ni 31 en Mahs, oh irail kahlap en wehin Pohnpei me pahn kahluwa float wet de tehnwar nan sahpw kan. Sansal me float wet pahn tepsang ni ohpis en kepina oh kahlap ako me pahn kahluwa float wet ong wasa me cultural day pahn wiawi, iei Kolonia Gymnasium. Kalahngan Program Director, program pahn ahpw tep, ansou me float pahn lelpene, program pahn tep kuloak 10, ih me pahn tepda. Oh ansou me se pahn doula oh oaritikihdi kanengen program pwe pahn mweidohng chairman en pwukoahki oh oaralapihda kanengen sapwellimatail program en rahn. Kalahngan, dahme pahn tep nan program en rahno iei sakau ceremony. Mwurin sakau, welcoming remarks pahn sang Mayor en Kolonia Town. Program en parade oh weksang program teikan pwehki se mwomwen suhpwihada ehu kapahrek, ehu koul, kesiai en koul de kesiai en kahlek patohlahng mwuri. Eri koul, kepina pahn wia ah tungoal sakarada, pil ehu koul, ehu kahlek, pahn kapwilipwil. Mwurin mwo kahlek kan oh koul kan ahpw pahn wiewiawier kohla. Se delepene pwehki en dehr, en aramas akan dehr samatkihda kahlek tohrohr oh mwurin koul. Ih mwomwen at committee at wiahda program en ekis weksang dahme mie rahn teikan. Mahsen pahn mwahu wehi pepper. A pwihnen kahlek de pwihnen koul de e sansal? Kalahngan, ansou wet se wiawi registration pahn ritidi lakapw. Ansou pahn kak esehda pwihnen kahlek depe, pwihnen koul depe. Pwe e itaitdi ehute sang ehu wehi, so. Ei, kalahngan Program Director, ih me koasoandi wiawi ong ehu pwihnen koul sang nan ehu wehi, ehu pwihnen kahlek sang nan ehu wehi, pwihnen kapware moangen poahmwahu de arts and craft sang nan ehu wehi, pwe iangahki float. Pwihnen wia mwongo, oh pwihnen wia mwongo, tohn sukuhl ko me, sansal me tohn sukuhl en Pwungawal Public School pwon pahn iang CISA. Ong mwongo koaros business ka, ihs me iang netier ahi mwongo rahno kak kohdo register pwe ren kak iang towehda. Ahpw sansal me ehu pwihn sang nan ehu wehi. Kalahngan. E kak sansalohng tohn wehi ia mwomwen arail pahn iang kilelehdi ong doadoahk kan me kasalehda. Kalahngan ong komwi Program Director, ansou registration wiawi nan wehi kan. Pwe local chief kan iang patohng kiht, iang towehda committee, oh koasoandien registration tepda nan wehi kan oh ong lakapw se koasoanehdi me adan koaros pahn iang towehda, kahlek, koul, float pahn mie nan rehn committee, koasoandi kak kaunopada en kak soanamwahu ong rahn. Oh pwihn en wie mwoh kan me pahn register tepda, kak tepda sang rahnwet kohla lel 20 ronao. Pwehki en koasoandier adarail kan oh ihs me pahn iang towehda, netiki kisin tungoal en Pohnpei de saken Pohnpei rahn. Kak iang patehng? Kalahngan pwe pil sansalte me irail kan me pahn netiki kisin mwenge kan rahno de teikaut kan rahno, mayor en Kolonia Town, wehi pihla, ia licensing, fee licensing mwenge. Koaros me pahn netiki sohte pahn pwain. Kalahngan, miehte me kumwa men sair me sohte sansal nan diren kalelapak kan. Kalahngan ong komwi Program Director, se men luke irail business tikitik kan, ahpw mehlel irail me wiahda mwohn Pohnpei de netiki mwohn. Ren iang patohdo de koasoandi register, ren iang towehda rahn. Sansal me aramas tohto pahn iang patohwan, en mie mehn patihn apwalih pokon rahn. Oh pil ni ansou wet se pil luke wehi Pohnpei mihsa, Pohnpei patohdo, patohdo iang Pohnpei, oh patohwan control table. Mwein I pahn patohwan kaimwisekihla ma mie iren kailok mwo, setting kan, mie telephone number pil se kak patohwanda me iei 320-5142. Kalahngan en weliepen Organizing Committee en Cultural Day pahr 2026, kalahngan en kupwur koaros. A iei met me kaimwisekalahr soangen metail program en kapehse rahnwet nan Pohnpei. Program ehu me kin kapehsehiong tohn wehi ire kapw, ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan kaunopadahn program kesempwal teikan. Kalahngan, kaselehlie. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Iet ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong Rahnwet nan Pohnpei.